Istma d aytma, imannayen neɣd imẓran n tbadut-inu daɣ ɣ ammas n YouTube. Lvidyu n ɣass-a ra igzul, ra ig ɣar imik ɣar kra n tannayin daɣ lli daɣ ttannayeɣ nekki. Ur i bahra ssusment, ad tent daɣ ur ḥasben aytmatneɣ lli sawleɣ ad tiggutn, ur igi yan ula sin ula kraḍ. Ad tent daɣ ur ḥasben is gant anaw n lḥasada neɣd anaw liḥtiqar neɣd anaw n, han nekki gigi illa yan yizbel n lḥasada n kra n yan, ad t-iḥreg Ṛebbi ɣ ddunit ur ta lkemɣ mani yaḍni. Is ka gigi illa imik n yiman neɣd imik n ṛṛuḥ d nnif lli s a ttinin, imik n ɛerr, imik n ssiɛr f tawessna-nneɣ, d ad ur tejlu, d ad tastwa d wanna ra isker kra, d wanna ra inna kra, d wanna ra izemmim kra, d kra unaẓur riɣ gis azwar irṣu, azwar itbet, azwar ixalḍ ɣ tɣawsiwin lli ɣ ra iseqsa. Azwar dars ilin iseqsiyen, ttrasn aswan ar yakka lxaṭer i ɣ a iseqsa, i ɣ a yas yakka kra unaẓur aneɣmis, ad ur ittezrab is t-ifhem. Ad ur ittezrab is istuɛeb ɣaylli s as inna d is t-yad yumẓ netta, acku ɣaylli s inna umedyaz nit aqbur, ur terwi ta tifessi lli tbata iziyyen. Netta, llant idawayaniyat n tbadutin neɣd lqanawat, ɣ ammas n YouTube, ɣikelli llant idaɛat nit. Idaɛat nit, idawayaniyat n aytmatneɣ. Ran ad skren taɣawsa. Ran ad bayynen taɣawsa s ɣikelli s ixṣṣa ad sers tban. Walaynni ur a ssnen, ur tt-lmden, ur gis xalḍen, ar kkatn lebhimt izwurn-tt s lgeddam. Ukan ɣikelli s nniɣ nekki, ad ar skreɣ imik n nnaqd. Ar ittegga ladiɛ lebɛaḍ n ṭwal, ar cwiya iṭerru imik ad n ɣikad lli skareɣ, walaynni ixṣṣa ad iṭṭef bnadem idmaren usɛanin, iṭṭef bnadem ur innukmu lxaṭer-nnes, iṭṭef lxaṭer ilan turrut, ad ur innukmu, ad ur itteqṣad kra inna nekki, ana ḥetta yan ur t-ḥṣadeɣ, ḥetta yan ur fell-as ḥeqdeɣ, ɣir ar smuqquleɣ, ar smuqquleɣ nekki idawayan n aytmatneɣ ar d-ittawi kra n yan, ar t-iseqsa. Lweqt lli ɣ as ittjawab, ur a ittdeqqaq ɣaylli s as inna. Ar as ittini ṛṛayes flan, irqsen tin-as i inna s gma-s flan, netta ur t-igi. Ɣwa netta, ar netta fat meskin ur ẓḍayn imezgan n ẓruq iselli ma s as inna, acku zzerb lli s a iseqsa, zzerb lli s a iṭṭamẓ taɣawsa, taɣarast lli s as teṭṭamẓ, lxeffa-yan dɣa yan tga tin. Fiɛlan, zud lḥarara-yan, zud zzerb-an, zud tifessi-yan, tɛedl ɣ ammas n tunnunt, tɛedl ɣ rriyaḍa. Neɣd kra n tɣawsa lli ɣ illa nnacaṭ, lli gan actif, ay irɣ ṭṭreḥ. Mezyan, xtan-iyi, walakin zund ɣilli ɣ illa umezruy. Tili gis tsekla, tili gis tawessna, ilint gis lbeɛḍ n tɣawsiwin ɣid ixṣṣa ad tnit-izru. Ɣikelli s nniɣ ar skareɣ nekki azraw. Ukan bnadem iɣra-s ṭṭir inna hati ɣwad iḥsad-iyi, han uhu. Tiwi-d kra unaẓur, rad dis tjemɛat, iɣ ak-inna weddi kkiɣ tt-in d flan d flan, f lxaṭer ak iɣ tessent ɣwin yan s yan, d ma d-gan. Maci tzerb tnit-as i ssneɣ ɣwan, ɣ ma ssneɣ ɣwan, xali, uhu, hat ur igi lejmaɛt-an. Hat ur igi, hat tejlit. Rad tjlut ḥtta walli itfrjn, ḥtta walli isfldn i ulmuqqar-an tjlit. Ukan ilint yat tugt llant ar ak-d-ttiniɣ lidaɛa ra izri qedda u qedda, iluḥ-d ur t-igi. Tlla lidaɛa n Rrbaṭ ɣilnit ar tskar ṛṛayes Lḥusayn actuk tbda aẓerwal. Ṛṛayes Ḥmad Ugasa gan-t-id ɣ lblaṣt ukṛaymi. Yat tugt n tɣawsiwin ar tuqɛunt, xtid rant azraw. Xtid rant, tiwid d anaẓur, rad d-isskr almuqqar, ixṣṣa zwar ssnɣ nekki ad xalḍɣ ɣ usayes. Xalḍɣ iɣ yinna ṛṛayes flani, ad as-nniɣ mani ɣ illa. U mani iga. Mais yat s yat, ur d ar kkatɣ, ɣilli s a ttinin iqburen, irḥem Ṛebbi, nna-ak tut taɣyult izwur-tt s lgeddam. Uhu. Tleqqmt-as, hati, ar bdda skarɣ ɣikad nekki, ar itḥerru wawal ad dar idawayanen aytmatneɣ, ixṣṣa ad dars ur iḥerru. Acku inna-yak yalli, nekni, wayen walli meqqurn icqqa-s ul yanun, acku nekni ɣ ra nkrez ar nttawi kra n lbhimt meẓẓin, iɣ ra bḥra tlmad tayerza ar nttin-as tnessanun. Ukan bnadem lli meqqurn icqa-t sul tessanunt. Iriɣ ɣar imikk ad uktay. الله يجازيكم بخير. Ad ken-isserbeḥ Ṛebbi. Ur nḥṣad ḥtta yan. Wanna dar ma d-ittasi yasiti, wanna dar ma iseqsa iseqsa-t, wanna ra isker acnubbec isker-t, wanna ra iddu. Walayenni ad nekkat takerrayt, aylli nsker, ay ṭṭersu, ay ttaswa, a ur nakka medden tiɣawsiwin ur igin tent ayan, a ur nakka i midden ineɣmisen, iɣwi-ten kra umeḥḍar ula kra n yan igellin, ar iskar acnubbec, yawi-ten ur ṣḥin, neɣ d ur dusen, issufeɣ-ten-i, gin taḍra, aylli yettaḍr bnadem. Uhu. الله يجازيكم بخير. Wanna ra isker kra yan, ifk lxaṭer, a ur izreb, ad ur ittɣawal, ad as ur inna hati kkiɣ-ten d flan, i flan, gma-s n flan, xali-s n, yelli-s n, ɣwad, ɣwad. Yat s yat, dqqa dqqa, timqit s tmqit, as ay tɛemmar, imikk s imikk as ay iṭṭar unẓar ig d asif, nnan midden imikk s imikk as ay ikcem uram agdur, nnan midden i lxaṭer, ɣilli s nniɣ inna-t unḍam ur terwi tifessi, li tbat ay zin, inna-yas ula bahra izreb ɛemr ay aḍukin, niɣ aman ɣ lmizab neɣ yan ur ittaḥlen, ukan, ad ken-isserbeḥ Ṛebbi, ɣilli s nniɣ, ur ḥṣadeɣ ḥtta yan. Iɣ ka ẓriɣ nekki kra ur iyi-issusem, labudda fell-as skreɣ imikk n zud ɣikka, labudda fell-as sawleɣ, bac ɛla laqal afad gma-tneɣ-an ay iwrri, ay iẓer ma t-ixṣṣan, d mani s-ixṣṣa, a gis iswa aylli iskar. Tanemmirt, ukan han ḥtta ur t-neḥsad, ad aɣ-iḥerg Ṛebbi wanna igan amḥsad n kra n yan. Tanemmirt, ayyuz nnun, baraka, iqadda imikk ad ucnucceg, riɣ akka ad aɣ-snuccgeɣ imikk, ar tawala tabnin, iɣ d aɣ-zriɣ, tinni iɣ dari yat tukt n yiwizen n Ulbensir ula wi yat tukt n ṛṛwayes, ilin dari tesfifin lli ra sul nezri s lqeddam, ɣir ɣid riɣ, ɣilli s nniɣ, walli ra isker lqanat mzyan, ad is itgga inna t-iɛjben, tin s tga ur as-ten, ɣir netta, الله يجازيكم. Taɣawsa n tẓuri, iɣ ra nsawal f tẓuri, walli d-niwi ad d-issens kra iga bnadem meqquren, ad ntibɛi, timqit s tmqit, tanqiṭ s tnqiṭ, ur ntezreb. Ya, ɣwan, ma ɣwan, yalli mani dika, ɣin, hati tejlit, itlef, ur sul issen ma ra k-inna. Ad ur tezrabt, tajt ad ay sawalen tawaḥdut. Dɣa k-inna flan, kkiɣ-t-in d flan, u mani iga, ma iskar, mani ɣ illa, ma kullu gan ɣwi, ḥmani, mani ɣ teggwizem, ɛawd-iyi kra n tɣawsat, nta kan ad skar, mi, walayenni walli ur, ad ttinin medden, فاقد الشيء لا يعطيه. Ar daɣ ttinin, amucliṭ-a n tmurɣi, acku nta, ɣilli s nniɣ yan gma-tneɣ yan ddur, ya ubaraz lliɣ txalḍt, a si ɛdel-as ar s-tekcent, tefta-s lxaṭer, tesgiddi-t, tneqqi-t, tluḥ-d kra, acku ɣilli nḥeṭṭa ɣ lḥadit, رحم الله من عمل عملا فأتقنه. Ḥtta iɣ tskrt kra n tɣawsa tswat, tgadda, tzdig, tnqi, tɣus, hati ar tssfraḥ walli as isellan ula walli tt iẓran. Tanemmirt.